Zwa zwino ndi khou dzhena kha fhungo ḽe ra vha na migwalabo fhaḽa Yunivesithi ya Wits he mushumisani na riṋe Vhutshilo Muhashwa a ya henengei Yunivesithi ya Wits. Zwa zwino ri nae fhano studio zwashu hune ra ḓo tea u a ḓo ri ṱalutshedza uri ho bvelela mini musi e henengei he tshiṱereke tsha vha tshi tshi khou bvelela hone. Ḽo kovhela Vhutshilo ri khou ni ṱanganedza ṋamusi no ṱwa ni hangeini Wits University Braamfontein musi matshudeni vho ḓidzhenisa kha tshiṱereke. Ni nga ṱalutshedza uri no ṱangana na zwifhio? Ndi madekwana avhuḓi vhukuma kha ini tshifhiwa khathihi na kha vhaṱaleli vhashu ngeo hayani. Ndi zwone ṋamusi ndo ṱwa ndi hafhaḽani Wits University hone khamphasini khulwane ha vha hu na tshiṱereke. Zwe ra vhona zwone ṋamusi ndi zwa uri matshudeni vha vho vho kuvhangana futhi nahone ṋamusi tshivhalo tshavho tshi vha tshi khou vhonala tshi tshinzhi. Vha matshudeni vhane vho ḓivhudza zwa uri a vha nga ḓo sedza murahu kha zwe vha thoma zwone nga Ḽavhuraru ngori hanoni matshudeni vho bva nga vhunzhi u fhirisa tshivhalo tsha maḓuvhani o fhelaho. Ende ṋamusi zwithu zwe ra vhona zwone ndi zwa uri vho ḓa vha tikedziwa nga vhaṅwe madzangano a vhashumi na vhaṅwe vhathu vhe vha ḓa uri ri khou ḓo tikedza ngori khou ima na zwine vheiwe na khou lilela zwone u swikela yunivesithi i tshi pfa tshililo tsha vheiwe. Hone avha matshudeni tshililo tshavho tshihulwane ndi tshifhio vhutshilo? Havhanoni matshudeni zwine vha khou lilela zwone ndi zwithu zwiraru. Ndi zwa uri tsho thoma mitengo ine vha khou badeliswa yone Wits yo i nṱhesa ndi mitengo ine vhashai a vha koni u i swikelela. Vha dovha vha amba fhungo ḽa uri hu na tshelede ine na musi arali vho fhiwa masheleni a u thusa uri vha kone u isa pfunzo phanḓa u fana na kha zwikwama zwi ngaho sa NSFAS Vha dovha vha ṱoḓiwa futhi masheleni nga nṱha hayo ane vhashai a vha koni u a swikelela. Tshiṅwe hafhu ndi tsha uri na musi arali vho fhiwa masheleni uri vha kone u badetshelwa dzi vhudzulo vha dovha futhi vha ṱoḓa uri vha ḓe na masheleni nahone a vha a nṱha kha vhathu vhane vha vhori ndi vhathu vhane nga tshikhuwa upfhi ndi middle class kana vhathu vhane vha khou tshila honovhu vhutshilo hune vha vha khou tou lingedza na vhathu vhane ra tou vha vhidza uri ndi vhathu vhane vha vhori vha shaya vhane vha vho tou dzhena tshikoloni nga zwithu zwo no tonga sa NSFAS na zwiṅwe zwine vha vha khou wana thuso khazwo zwo uri vha kone u dzhena tshikolo. Zwa zwino ri tshi khou amba na matshudeni vhane Vho phasa zwavhuḓi mahoḽa zwikoloni, vha na maraga dzavhuḓi dza uri vha kone u ṱanganedzwa tshikoloni fhedzi vha khou kundelwa ngauri mini a vho ngo ṱanganedzwa nga mafhungo a uri vha si khou balelwa u bvisa heyi tshelede ine ya khou pfhi vha i bvise ine ya vha thangela phanḓa. No sumbedza hafha ni tshi vhuya uri hei no no tou bva ngo tou shakulisiwa hu khou pfhi ho bvela mini zwezwi ni tshi vho tou pandeliwa sa vhoramafhungo vhe na vha ni khou dzhena u vhiga iḽi fhungo ḽa matshudeni. Hei dza dzi khou vhuya nga maanḓa. Mm. Hezwi ri afha ro gidima ro dzhuluka ndi zwone zwo iteaho ndi zwa uri ho mbo ḓi vha na u sa pfana vhukati ha vhathu vhane vha khou ṱaleka vhane vha vha matshudeni na vha maṅwe madzangano ane a khou vha tika khathihi na vhathu vha vhane vha shuma sa ma security kana vhatsireledzi vha afho ngomu university ngauri zwe vhathu vha vets vha ita zwone vho nga nnḓa ha thimu ine vha vha nayo ine ya vha uri ndi ya vhalindi vha tsireledzo vho dovha vha ṱoḓa dziṅwe thimu dza nga nnḓa uri dzi ḓe dzi shume hafho nga ngomu dzi tikedza vhaḽa vhane vha vha navho Zwino vha khou vha vho vhono vha vhathu vhanzhi vhanzhi vha dovha futhi nṱha hazwo vha vhidza mapholisa na vha vha JMPD uri na vhone vha ḓe vha ite backup nga tshikhuwa. Zwino hezwiḽa zwithu zwo sinyusa nga maanḓa havhaḽa vhagwalabi ndi ngazwo zwino vha tshi vho vhona zwori tshiimo tshi khou ṱoḓa u bva nnḓa ha tshanḓa vha vho ri kha vhoramafhungo vhe wo ibvani na riṋe ri tshi swika hafhaḽa uri ri dzhene nga ngomu ri nga vha ro ima nnḓa kha musi awara dzo no swika mbili. Ngori ro ima u bva tsha matsheloni ro ima ri khou ḓo ri dzhene nga ngomu zwi tshi khou konḓa vha tshi khou ri a ri khou ṱoḓa vhoramafhungo hafhanoni nga ngomu. Fhedzi zwa zwino no sia tshiimo tshi hani vhewe ni tshi vho shavhela u bva vhutshilo haṋu uri vhu tsireledzee? Zwa zwino musi ri sathu u tenda mulandu uri ndi khwine ri ḓi vhuyele vha vho matshudeni ḓo swika nga masiari vha ima vha vho awela zwa zwi khou sumbedza vha vha khou pfana nga mihumbulo uri zwa zwino kha ri tou ita so ri ri e riṋe ri tshi vho takusiwa uri kha ri takuwe ri ṱuwe Ndi musi matshudeni havhaḽa vho vhuya nga nungo nnzhi vha tshi khou imbelela mara kha zwe nda vhona a ho ngo vha na zwiito zwa dzikhakhathi. Ho vha tou vha u imbelela fhedzi vha tshi khou sumbedzisa uri mini a ri khou ḓa nga mulalo kha vheiwe mara vheiwe ni khou ḓa ni tshi tou nga no ḓiimisela nndwa. Riṋe ndi hafha ra kona u vhona zwo ndi khwine riṋe ri fhambane nazwo ri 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 vhone zwo ri matshelo ḽo ri farela zwifhio. Ri khou livhuwa vhukuma tshifhinga tshaṋu Vhutshilo. Matsina vho zwi vha khou zwi pfa zwa zwino fhano studio ndo vha ndi na mushumisani ndi Vhutshilo Muhasho a tshi khou ri vhigela nga mafhungo e a ṱangana nao fhaḽa Yunivesithi ya Wits hune matshudeni vha vha kha tshiṱereke hune zwiṅwe zwine vha khou gwalabelaho zwone ndi zwine zwa kwama mbadelo dza ngudo dzavho dzine vha thusiwa nga tshikwama tsha NSFAS. Musi ri tshi khou bvela phanḓa na ḽeneḽi fhungo zwa zwino ri livha kha vhupfiwa he ha rumeliwa kha siaṱari ḽashu na avho vhe vha ri rumela kha luṱingo thendeleki lwashu nga ḽeneḽi fhungo ḽa migwalabo ya fhaḽa Wits.